Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц знауырӕгты, президент фембӕлд районы цӕрджытимӕ. Базонгӕ коллективимӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕй нысан ӕрцыд Джыккайты Томас. Бирӕазон ӕмӕ намысджын куыст президент схорзӕхджын кодта ахуыргӕнджыты иугонд паддзахадон хорзӕхтӕй. Нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад хъуамӕ уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ рынчынтӕн рӕстӕгыл цӕуа ӕмбӕлон ӕххуыс, банысан кодта йӕ раныхасы Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ацы къабазы кусджыты абон базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Джыккайты Томасимӕ. Нӕ республикӕйы къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрӕй нысан ӕрцыд уӕлдӕр категорийы дохтыр-эндокринолог, медицинон зонӕдты кандидат Джыккайты Томас. Абон уый базонгӕ кодтой коллективӕн. Фӕнды мӕ минӕвӕг министримӕ иумӕ, цӕмӕй министрадӕн дӕр ӕмӕ ма йӕ дӕлбар цы куыстуӕттӕ ис, уыдонӕн иууылдӕр ӕнтыстытӕ уа. Мӕ сымахӕн уӕ куыст комкоммӕ баст у нӕудӕмы ӕнӕниздзинадыл. Ӕнтыстытӕ куыд нӕудӕмӕн сӕ ӕнӕниздзинады джын хуыздӕр. Алкӕмӕй дӕр уӕ курӕг дӕн. Мӕ кӕд исты проблемӕ вӕййын койдӕрохтӕ, уӕд нымадз нӕ хъуыды кӕнын мӕ дохтуртӕ уой, ортӕ шофертӕ уой, чифӕнды дӕр уомӕ цыдӕр проблемӕ уа, иумиаг проблемӕмӕ кӕнӕ сӕ зӕгъуй, ӕви мах хъизӕманы хос кӕнӕм кӕнӕ рӕсугъд хос кӕнӕм, искӕмӕй бамбӕхсун кӕнӕ искӕй ма райсун кӕнӕ. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад хъуамӕ рахиза ног, бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ нӕ рынчынтӕн рӕстӕгыл цӕуа ӕмбӕлон ӕххуыс. Уымӕ гӕсгӕ министрады ног къухдариуӕггӕнӕджы бахъӕудзӕн бирӕ бакусын. Алы бӕстӕйы дӕр хосы сферӕ у сӕ сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Мӕ мах дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй гыццыл хосы хъуыддаджы размӕ расайа. Нчон кӕй нӕ уый алчидӕр уыны. Мидӕгӕй нын цы проблемӕтӕ и, уыдон дӕр зонӕм. Алкӕмӕй дӕр уӕ курӕг дӕн, мӕхӕдӕг дӕр бирӕ фӕныхас кодтон, цӕмӕй йӕм фӕкӕсат ӕмӕ нӕ адӕмӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕрмӕст Минздравыл нӕ сӕвзӕрд алчидӕр ӕмбары, Минздравӕн комкоммӕ бастыл у ӕрмӕст цыдӕр. Нӕ хосты хабӕрттӕ дӕр цыдӕриддӕр нынджы хорзӕй дӕр исы мӕ гыццыл къуылымпыгондӕй дӕр уыдон дӕр иуылдӕр сты нӕхи аразинаг, исчи сӕ нӕ саразджи. Уыимӕ Гаглойты Алан министрады кусджытӕм бахатыд, цӕмӕй бӕрнон ахаст равдисой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ нӕ республикӕйӕн цы бадзырдтӕ ис, уыдон рӕстӕгыл сыххӕст кӕнынмӕ. Фӕлӕ йӕ уӕззаудӕр хъуыддаг ӕмӕ хъуыды сӕ мидӕг ис. Базырдтытӕн сӕ бындур у ӕви ма базырдтытӕ хӕс куыннӕ сӕуы, уӕд финансировани лӕвӕрд. Мӕ куы зӕгъай, адӕмӕн ницӕмӕй бафидуны дзурын загъта. Мах нӕхи фарс хӕстӕ райстам иххӕст кӕнӕм. Ныздӕрвитӕм, уой хостыхсадитӕм, уымӕ кӕд базыдтам, уӕд сымах дӕр уӕ хӕс ӕххӕст кӕнут. Джыккайты Томас йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, медицинӕйы фадыджы нӕм нырма бирӕ аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕ кӕй ис ӕмӕ коллективимӕ кӕй бацархайдзысты сӕ разы цы ахсджиаг хӕстӕ лӕууы, уыдон аскъуыддзаг кӕныныл ӕмӕ рынчынтӕн кӕй цӕудзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс. Сӕйраг у, цӕмӕй алы дохтыр, алы медицинон кусӕг дӕр йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕна цӕсгомджынӕй, загъта Джыккайы фырт. Рада вас всех очень видеть. Понимаю, что есть проблемы, все это понятно. Я свою задачу вижу в одном. Это защищать вот вас, медиков, но при этом, чтобы была работа. Нам нужно будет возвращать вот этот лимит доверия, который был всегда у врачей. Это кто давно работает, они прекрасно знают, как это было и что это было. Ну, я не вижу в этом ничего сложного. Здесь самое важное просто каждому делать свое дело. И делать его честно и правильно. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады раздӕры министр Плиты Агуындӕн цыбыр рӕстӕджы йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Кокойты Анжела, Къосыраты Тамерлан, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Егъау сӕ хайбавӕрд рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕныны хъуыддагмӕ. Ахуырады къабазы сӕ дӕргъвӕтин ӕмӕ намысджын куысты тыххӕй нӕ горӕты цалдӕр ахуыргӕнӕджы абон схорзӕхджын кодта президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын загъта, дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ зын, фӕлӕ ахсджиаг архайды церемони уыд нӕ къорддӕр. Ахуыргӕнӕджы фӕрныг ӕмӕ ахсджиаг куыстӕн хъӕуы ӕмбӕлон аргъ кӕнын. Уыдон сты нӕ сомбоны, нӕ ног фӕлтӕр хъомылгӕнджытӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта ахуыргӕнджыты уӕзгӕ бавӕрд нӕ фидӕны фӕлтӕр хъомыл кӕныны хъуыддагмӕ ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ зын, фӕлӕ хӕрзиуӕгон ӕмӕ арфӕйаг куысты тыххӕй. Алчидӕр хъуыды кӕны хӕдзарӕй ӕддӕмӕ хизыны ком куы фӕцис, Иродӕй фӕстӕмӕ Горькӕй дӕр йӕ ныййарджыты ахуыргӕнджытӕ къухы бафтауын байдайынц. Ӕвзонг рӕстӕг ӕвӕццӕгӕн ахуыргӕнджыты къухы арвитын байдайын. Стыр бузныг уӕ фыдӕбоны тыххӕй, уӕ хъарм ахасты тыххӕй Ирыстоны хъӕбултӕн ӕмӕ сын сӕ сӕрды раст фӕндаг кӕй амонут, уый тыххӕй. Сӕ бирӕазон ӕмӕ намысджын куысты тыххӕй нӕ иумиаг ахуырадон уагдӕтты кусджытӕй цалдӕрӕн нӕ бӕстӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ радтой нӕ республикӕйы ахуырады къабазы кадджын нӕмттӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы ном райста гимназ Альбион-ы директор Гуыцмӕзты Ирина ӕмӕ горӕты дыккаг астӕуккаг скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Икъоты Алла. Цалдӕр ахуыргӕнӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын нӕмттӕ. За заслуги в области образования и многолетнюю плодотворную педагогическую деятельность присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Авлохову Размету Васильевичу, учителю математики Ленингорской русской школы. Гаглойты Алан ма ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта нӕ ахуырады къабазы кусджытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Плитьяна Кокойты Анжела, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Националон музыкалон аивадмӕ йе стыр хайбавӕрд ӕмӕ бирӕазон сфӕлдыстадон куысты тыххӕй президент Гаглойты Аланмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисты кадджын ном радта республикӕйы сгуыхт артист Гуцаты Нударӕн. Фембӕлды рӕстӕджы президент банысан кодта зарӕггӕнӕджы стыр куыст фыдыбӕстӕйон музыкалон аивады райрӕзты. Ӕппӕт цардуагон проблемӕтӕ хъуамӕ ӕввахс рӕстӕджы иуварс ӕрцӕуой, банысан кодта Ӕрӕнхасы президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг абон бабӕрӕг кодта Знауыры район ӕмӕ фембӕлд цӕрджытимӕ. Ӕргом ныхасы рӕстӕджы банысан ӕрцыдысты ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕ ӕмӕ районы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Знауыры районы цӕрджытимӕ президентӕн йӕ фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд адӕмы цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, сӕйраджыдӕр тӕрхон цыд нуазыны дон, фӕндӕгтӕ электроны рухсӕй ифтонгад, адӕмы куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл. Дон нӕм нӕй. Дон фыццаг хатт ӕргуыдис. Колхозты дӕр сарӕзтой. Мӕ трубатӕ нал бамбӕдысты. Дон нал, дон нӕм нӕй. Фыццаг ӕй мӕ лекалта вопрос ӕви хид нӕм нӕй. Ӕввахс рӕстӕджы мӕнӕ цы проблемӕтыл дзырдтат, уыдон скъуыддзаг ӕрцӕудзысты, баныфс сын ӕвӕрдта президент. Районы цӕрджыты зымӕджы сӕ цӕрӕнуӕттӕ хъарм кӕнынц сугӕй, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы уый самал кӕнын фӕзын ӕмӕ тыхсынц. Абоны бон вопрос ӕфтаумӕ суг кӕсӕй рласӕм, уиджинӕй. 12 октябрьмӕ районы население 70% обеспечение сугӕй. Ибон ӕртӕмбӕлыстӕм размӕ, ам лӕппутӕ хъуамӕ лесхозмӕ ныццыдаиккам, загътой нын, лесхозы хистӕр дам отпускы дам нӕй. Ныхас бахӕццӕ кодтам глава администрациимӕ, азырдта куыддӕр ссыдысты, уырдыгӕй къамисар ссыдысты, федтой чидӕртӕ ӕмӕ абон иу гу разагъта, базагъта тай хъуыддаг. Результат чи нӕй. Ашы проблемӕ иу хъуыдымӕ ссыд, ӕмӕ джысы хъӕуы саразын. Мӕнӕ аразгӕджы сыуйы, кӕнӕ разрешени радты, кӕнӕ босӕн, фӕлӕ ахӕм бынат равзарут, ӕмӕ уын уӕлдай фыдӕбон дӕр ма, фӕлӕ джысӕгӕй дӕр мӕнӕ куыд загъта Борикӕ, кӕд сугджы уа, кӕнӕ къаддӕр нодӕмӕн хъӕуы, афтӕ нӕ журӕм, мӕ чидӕр ортӕ границӕйы дӕр мӕнӕ хъӕды куыдз гыццыл никуы вӕййы. Мадон дӕр афтӕ нӕ журынч, мӕ бӕсты мын ӕй лосмӕ мын ӕй мӕнӕ мӕ уынгӕг кал фӕлӕ сын. Сӕ бон у ӕртӕ лосынмӕ сӕ возгӕ дӕр мо кӕнӕм, идӕр рос. Мӕ ма уыдон ӕртӕ взонг лӕппутӕ сты, фӕлӕ джиху районы ахӕм бинонтӕ искӕсы, йӕхӕдӕг йӕ бон никуы бауиджин. Мӕ хадон мӕнӕн мо сӕхицӕн дӕр не лост. Мӕ сӕхицӕн куыд нӕ лост, уӕд уыдонӕн то кӕд куы нӕ лост. Уӕд ма мӕнӕ возат дӕр Уӕны хосмӕ хъӕлмӕ кӕсы. Мӕнӕ хау мис, давой тӕрдуги. Мӕ мӕнӕ розгӕсы уйы, иннӕ къуыримӕ дӕр сӕмӕлӕу. Башут, фенутӕй, ӕрмӕст чыкъомӕ хъӕдгӕсӕй дӕр уа. Президент районы къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕс кодта иууыл тыхстдӕр бинонты сугӕй ӕнӕаргъӕй сифтонг кӕнын. Ис нӕм хъыгагӕн ахӕм категори дӕр, кӕдонӕн усы фӕрӕз дӕр нӕй, цӕмӕй радтам ӕрбаласын. Мӕ мӕнӕ хашы лӕгимӕ хашы категори. Ерысты кӕд исчи хъыг кӕнат фӕхъыг. Фӕлӕ фыццаг суг нӕхсӕй ласджыстӕм тыхстдӕртӕ чи сты. Алчидӕр, алкӕйдӕр тынг дзӕбӕх зоны, чи тыхстдӕр, уый. Кадджы фенад. Жургӕ юрдӕм кӕнӕм, фӕлӕ хай хӕстӕг у, хай зонгӕ у, хай уымӕн ма афтӕ тасӕуа. Уӕд алкӕмӕй дӕр курӕг дӕн, уыйас фадатмӕ, уыйас зонд алкӕмӕн дӕр и комкоммӕ мӕм ныхасы. Ам мӕн афтӕ нӕ фӕзырдтой, фӕлӕ хъуыддаг зӕгъынмӕ сӕ. Мӕстӕй фенӕм, чи сыбауиджи. Гуырдзыстоны арӕнмӕ ввахс Уистӕйы хъӕуы та рӕстмӕ не вдисынц уӕрӕсейаг телеканалтӕ ӕмӕ чырӕгон бастдзинад, арӕх сӕм ахуыссы электроны рухс дӕр. Рухсы хабар, уыд телефонтӕм хӕудын тынг. Скодтой инвентаризаци нӕхъӕн районӕн. Мӕ фӕкодтой инвентаризаци почти мӕйӕ фылдӕр. Цӕмӕй скӕной шытаджис, форстотаджи мӕ форстотӕ хъӕуы кӕнын уыдон. Афтид Знауыр район нӕ, фӕлӕ иннӕ районты дӕр афтӕ. Фӕлӕ чидӕр районты байдыдтам ивын, жеца байдыдтой аразын, кусынчы байдыдтой, фӕлӕ сыл иуылдӕр иумӕ хӕссӕм и фадат. Уый нын нӕй, фадат нын нӕй. Лобаны фарста дӕр, Цънелисы фарста дӕр, Малдайы фарста дӕр, Балтайы фарста дӕр иуылдӕр нӕм сты фестгонд. Ащаз нын нӕ бонджы сос кӕны, президент дӕр нын поручение радта. Мӕ ащаз нӕ бон сос кӕнын, уыдон саразыстӕм. Мӕ нал дард хъӕутӕ сыстӕм, уыдон байдарстӕм. Сӕ телы хъӕдтӕ дӕр сын байзыстӕм, сӕ телтӕ дӕр сын байзыстӕм. Кӕмджы хъӕуы трансформатор, уыдон дӕр байзыстӕм. Ерын нӕм уже стӕр гыццыл. Эдда фӕзынджыни фадаттӕ, мӕнӕ стӕр куыстытӕ бакодтам. Мӕнӕ мыдженис ушы фадат, цӕмӕй сӕ баивӕм хӕуи. Так что ныз зӕгъын ордыги, афӕскӕрун мӕ шӕуыл хӕссӕм, уыдон точно баивдзыстӕм ӕмӕ сӕ саразыстӕм. Цънелис, Малда мӕ эд шехонынч Чъимо сӕудон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт проблемӕтӕ иу рӕстӕджы аиуварс кӕнын зын у, фӕлӕ архайдзыстӕм цадӕггай сӕ аскъуыддзаг кӕныныл, ныфс сын бавӕрдта президент. Район дӕр иу район нӕу республикӕйы, мӕ районы дӕр Цънелис ӕрмӕст иу хъӕу нӕу. Мӕ иу аз у, дыууӕ аз дӕр фестӕд, азмӕ ӕрдӕг гыццыл куыст нӕ бакодтой мӕнӕ абон. Фӕлӕ нӕй зӕгъын, йӕ куыст мӕнӕ херын райдоджи зынын. Хӕзор куы амайай, уӕд ол фундамент цӕуын, уӕд мӕнӕ зыны, уӕд мӕ зӕххы бын. Мӕсте фундаментыл амайын куы райдауой, уӕд райдауын байдайдзынӕн. Дзагъины хъӕуккаг Дзӕгъиаты Шота та банысан кодта, фӕстаг рӕстӕджы сӕм хорзӕрдыгӕй цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон. Ашы лӕппу фезмӕлыдис. Мӕ иуылдӕр проблемӕтӕ экономи богапкодтой. Догнам нӕ уыдис, ӕвӕллаг зӕгъинаг дӕн, Мӕскуытӕ сысты. Абон нӕм у зӕгъджына уымӕ хуыздӕр гӕнӕн нӕй. Ӕрмӕст ма балыстывӕрдта Мӕскуытӕ землетрясение ныккалдысты. Фӕстӕ ссыгъдӕг кӕнын. Хъуамӕ сӕвӕрдта зӕрдзагъта аразы. Уымӕй дарддӕр президент йӕ раныхасы банысан кодта, хицауады кӕй кусы нӕ республикӕйы районты хуыйӕн фабрикӕ БДК-йы филиалтӕ байгом кӕныныл. Районы цӕрджыты ма тыхсын кӕны, нӕ республикӕмӕ цы товартӕ ласынц, уыдон ӕргътӕ кӕй фылдӕр кӕнынц, уыцы фарсты. Президент сын дзуапп радта, куыд ацы фарстыл кусынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, уыимӕ банысан кодта, нӕ амалиуӕггӕнджытӕй иутӕ ӕнӕаххосӕй ӕргътӕ кӕй фылдӕр кӕнынц. Мӕнӕ нӕ бон изӕры уидженис ӕргътӕ дыргътӕн дӕр, алцӕмӕн дӕр. Мӕ кӕд уӕ бон кусын нӕ у, кӕнӕ нӕ сойынмӕ хъавут, кӕнӕ сывӕллӕттыл исчи хсӕв бакусынмӕ хъавы, уӕд ӕй зӕгъут, нӕ бон нӕу. 3 сахаты президент Гаглойты Алан Знауыры районы цӕрджытимӕ ӕргом ныхас кодта сӕ проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Бязырты Стелла, Коцты Зарина, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Президент ма бабӕрӕг кодта Дзагъинайы хъӕуккаг Икъоты бинонты. Ӕрӕджы уыдонӕн басыгъд сӕ цӕрӕнуат ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг абон бацыд Дзагъинайы хъӕумӕ. Ам 2 къуырийы размӕ зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн басыгъд Икъоты хӕдзар ӕд фӕллой. Мӕ фыд хӕзӕрон, ам схъомыл стӕм 5 сывӕллонӕй. Афӕдӕгон кодта сӕргӕ-сӕрӕнбонты. Цъыбыртӕ ниссыджы нӕ рахастам, бынтон иу гыццылӕй дӕр. Афтӕ басыгъди. Президент федта Икъоты бинонты уавӕр, ныхас кодта семӕ ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Да. Конечно, зын у фыдбылыз у, фӕлӕ уӕддӕр уды зианджы кӕй не ссыди, уый нӕ бон цы у, уый мӕнӕ адӕм сыгъдӕг нӕ цыдӕр модзӕрдыг кӕнут. Мах разгӕдис, уый фӕкӕсджыстӕм, конечно. Президент районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы аскъуыддзаг кӕна ацы бинонты фарст. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма бацыд районы аивӕдты хӕдзармӕ дӕр. Амӕй размӕ уый кусджытӕ бахатыдысты президентмӕ, музыкалон инструменттӕ сын кӕй нӕй, ӕмӕ сын уый сӕ курдиат сыххӕст кодта. Ӕвдун ссардтам, ӕрбаластам, цӕмӕй сӕ фыдӕбон кӕнут. Сӕ сӕ арӕхсинад дӕр, сӕ аивадыл бастдзинад дӕр фӕхуыздӕр ӕмӕ сын мах ахӕсджын стӕм, цӕмӕй сӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕной. Фӕстаг рӕстӕджы фӕуазӕлттӕ кодта ӕмӕ сын ӕртаг кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕ гӕсгӕ кълӕсты уазал ӕмӕ тыхсынц. Ацы проблемӕйыл дӕр районы аивӕдты хӕдзары коллектив радзырдта президентӕн. Ардӕм нӕдӕр хур нӕ кӕсы мӕ джозо. Просто сывӕллӕттӕ тӕригъӕд сты мӕ уыцы условияты иуылдӕр танцевольный формӕйы кафынчмӕ сын. Фехъуыстам. Аивӕдты хӕдзары коллективӕн дӕр баххуыс кӕнынӕй баныфс ӕвӕрдта Гаглойты Алан. Бирӕ проблемӕтӕ ис поселочы астӕуккаг скъолайы дӕр, сӕйраджыдӕр сын нӕ фаг кӕны ахуыргӕнӕн къластӕ. Портатӕ дӕр, ламинат дӕр, бакӕсут уӕ фадӕттӕ, уавӕртӕ. Мах дӕр хицауады, конечно, цӕмӕй сӕ сӕвӕрот, уый дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн. Скъолайы ма нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ныр цалдӕр азы ам нӕй информатикӕйы ахуыргӕнӕг. У нас нету учителя информатики временно, мы ищем, и чтобы вы не подумали, все запылено, не, не, мы просто это закрываем под ключ. Президент байхъуыста ахуыргӕнджыты фиппаинӕгтӕм ӕмӕ ӕмбӕлон структурӕтӕм бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕной ӕввахс рӕстӕджы. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕппынӕдзух куыст цӕуы хъӕууон цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, банысан кодта комкоммӕ эфиры йӕ раныхасы Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта, цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры фӕндтыл. Дзуаппытӕ лӕвӕрдта телекӕсджыты фарстытӕн дӕр. Нӕ телеуынынады ӕрвылкъуырион программӕ «Изӕр хорз Ирыстоны» уазӕг ацы хатт уыд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Уый комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналист Дзуццаты Тамерлан ӕмӕ телемӕкӕсджыты фарстытӕн. Фыццаджыдӕр уый банысан кодта, куыд районы хистӕр, афтӕ ӕппынӕдзух кӕй архайы ӕмбӕстӕгты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы ацы хъуыддаджы къухты бафтыд бӕрӕг ӕнтыстытӕ. Уыдон нымӕцы арӕзт ӕрцыд 70 километры фӕндӕгтӕ, дон рауагътой цалдӕр хъӕумӕ ӕмӕ цӕрджытӕ раздӕрау нал тыхсынц. Нӕ фӕндӕгтӕй 70 километр ссыди общий къӕвдӕ куы бонмӕ. арӕзт. Материал иуылдӕр у дробилкӕ, качественный материал. Нӕ планы бӕргӕ фылдӕр хъӕутӕ куы бахаудаиккой, фӕлӕ ма нӕ ноджы ныфс ис аз ноджы иу цалдӕр хъӕу хъуамӕ саразӕм. Ныхасджысӕм байдагъ хъӕутӕй махӕрдӕм техникӕ кӕд рахизысты, махӕрдӕм техникӕ ныхас дӕр сӕ алкӕй дӕр сӕ ӕмбарын. Алкӕй дӕр фӕнды мӕ хъӕуы хорз фӕндӕгтӕ. Фӕлӕ техникӕ нӕ фаг кӕны. Техникӕ нӕ фаг кӕны, зӕронд техникӕ сты. Мӕ ма ноджы фӕнды зӕгъын стыр бузныг ЖЭК-ы кусджытӕн. Молодой коллектив сты, активно кусынц. Районы хъӕутӕм фӕндӕгты арӕзтадимӕ коммуналон службӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц зымӕджы ӕрбалӕудмӕ. Цӕттӕ стут фӕндӕгты тыххӕй? Зымӕгмӕ нымал фӕндӕгтыл кусӕм. Мал абон соляркӕнӕм иумӕ нымал фӕндӕгты фаг архайӕм. Афтӕ нӕ нӕ техникӕ сты Хуыцауы фӕрцы сӕттӕ. Шалхӕн дӕр иуылдӕр сӕ нӕуджытӕ ивӕм, куыд кусӕм мӕнӕм куыд цӕуы фӕрӕзтӕ, афтӕ сӕ хуыздӕр ӕвӕры кӕнӕм нӕ техникӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг бӕстон радзырдта районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ ӕмӕ нуазыны дон рауадзыныл куыд кусынц, уый тыххӕй. Ацы куыстытӕ сты фыццаградон ӕмӕ сыл куыстӕуы уӕхскуӕзӕй. Салма дэслэвтэ сарлагиад мадar жорстой дуны хабар мастей дахадар куыд бостата бирӕ саростой дуны хабарты тыххӕй. Ваганджы бирӕ дӕттӕ кӕцыдӕр дӕттӕ басурысты, مثلا навагай то ног бынӕттӕ ног бынӕттӕ кӕмӕндӕр дебит ӕрхаудта, бӕндӕр бынаты ссардта мӕ бафтыдта уӕхӕн бынӕттӕ дӕр джис. Даже мӕнӕ схъӕу кой кӕнын патинеты хъӕу кӕсу цады бынӕй хонынч. Ӕмӕ хам дон зынди. Мӕ хъӕу абон хам бузныг сты сӕ сӕрӕн бирӕт. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыди. Мӕ бурныг кодтат? Нӕ, дон ракъахтам мӕ ссардтам джахту. 32 шланг дешеве, Чехнапурӕй абон дӕр сӕ фӕрсын дыууӕ линия сӕм рауагътам. Гобозты фырт ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц цӕрджыты хъуыдытӕ ӕмӕ домӕнтӕ хынцгӕ. Арӕзтад цалынмӕ нӕ райда, уӕдмӕ уыл бафӕрсынц адӕмы, базонынц сын сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрӕвналынц арӕзтадон науӕд цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Афтӕмӕй районы администраци кусы адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Рухсы тыххӕй дӕр афтӕ. Рухс нӕм у тыхджын ӕвзӕр. Мӕнӕ лампа куыд стужай, афтӕ нӕм вӕййын байдайы. Стираниджы ницы ныхстени. 30 градусӕй уӕлӕмӕ не хсӕ не стиранитӕ дӕр. Абон дӕр нӕм уыдис ныхас рухсы тыххӕй тынг бирӕ хъӕстытӕ. Алы районӕй дӕр. Алы районӕй дӕр. Абон мӕм совещание уыди. Мӕ сельсоветтӕ фӕйнӕрдгӕй ӕвсы проблема. Столба рафӕлдӕхти, столба бабыса бавӕрдта, кабелтӕ раскъуыдысты, столбатӕ бамбыдысты. Йеддӕр Мах дӕр журӕм, хъусын кӕнӕм дарддӕр, цӕмӕй уыцы столбатыл дӕр куы ссӕуа ӕмӕ сӕ поэтапно ивой. Уже мӕнӕ погодатӕ ивы райдауджысты. مثلا бахизӕн дӕр уыджени. مثلا бахизӕн дӕр фӕзын уыджени, фӕлӕ уыцы кабелтӕ замикъони куы райдауй, уӕд уже хъӕутӕ та нӕ рухс нӕ уыджи, мӕ адӕм тыхсыст. Хъӕрмӕ кӕсӕм, сӕмӕ сорри фӕрӕзтӕ, сӕмӕ нӕ хъӕутӕм гыццыл Энергоресурс сӕмӕ фӕрӕзтӕ ссарой, ма сӕмӕ ссарой. Сӕмӕ столбатӕ ссарой, ма сын загътон, мӕ бушу, пожалуйста, мӕ техника вишка нӕм и, трактортӕ нӕм и, рабочий сила джис, фӕкӕсдзыстӕм, фӕлӕ столбатӕ сӕмӕ балхӕнӕм мӕ сип балхӕнӕм, мӕ возӕм кабель уже. Программӕ Изӕр хорз Ирыстоны фӕуды Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан раарфӕ кодта ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта районы цӕрджытӕн сӕ архайд ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй иумиаг хъуыддӕгты сӕ активон хайадисты тыххӕй. Загъта ныфсӕй кӕй ис, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр адӕмы цардуавӕртӕ кӕй хуыздӕр кӕндзысты, уымӕй. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Еленӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕдӕппӕт дыууын спортсмены тох кодтой призон бынӕттыл. Нӕ горӕты ныр та уагъд ӕрцыд турнир шашкӕтӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хъазт рауад цымыдисон ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Радон ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты республикон фестиваль «Традициты фӕдонтӕ Аланиадӕ» фӕлгӕтты. Ныр та Цхинвалы ӕрӕмбырд сты шашкӕтӕй хъазджытӕ. Ӕдӕппӕт турниры хайад райстой республикӕйы столицӕ ӕмӕ районтӕй дыууын спортсмены. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы спортсментӕ раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Уый ма ӕрӕмбырдуӕвджыты фӕхуыдта гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн 15 октябры Къостайы хъӕуы цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты, уырдӕм. Бӕрӕгбонтӕ алцы хуыздӕр сӕвӕд, цӕмӕй ӕвзаг дӕр ма рох кӕнӕм, ӕгъдау дӕр ма рох кӕнӕм, фӕлӕ сӕ алцӕй азмӕ цӕмӕй хуыздӕрӕй хуыздӕр, фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ дӕттӕм. Мах куыд хицауады уӕнгтӕ алхатт дӕр афтӕ архайдзыстӕм, змӕлдзыстӕм, цӕмӕй хицауадӕй дӕр ӕххуысса спортсментӕн дӕр. Мӕнӕн ахӕм архайды цӕмӕй хайад исӕм иу дӕр тымбыл ӕмӕ алцы аз хуыздӕр кӕнӕм, тӕккӕ цы фестивалы аразӕм Аланиада хуыйны. Ацы аз кӕд тӕккӕ афтӕ аразӕм нымӕцдӕр мӕнӕ нӕ республикӕ, районтӕ, территори, фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй хицауады сӕргълӕуӕгимӕ дӕр ныхас кодтам, цӕмӕй иннӕ аз сӕ куыд международный архайды мидӕг ӕндӕр бӕстӕтӕй нӕм цӕмӕй суой. Ерыстӕм йӕ хъус дардта нӕ республикӕйы шашкӕты федерацийы президент Лолоты Борис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ турнир рауад цымыдисон. Спортуарзджытӕ федтой рӕсугъд партитӕ. Ӕрыгон фӕсивӕд ӕрбацыдысты зӕрдӕсӕрӕй. Бынтондӕр дзы нӕ конфликтный ситуацитӕ. Кӕйдӕриддӕр хуыдтам, уыдонӕн бынат сты. Ӕмӕ спортивон ӕмвӕзадыл куы дзурӕм, уӕд та афӕдзӕй-афӕдзмӕ бирӕ уӕлдӕр кӕны сӕ хъуыддаг. Мӕ зӕрдӕ сӕ райы, ӕмӕ мӕ уырны, абон сомӕ кӕй уыдзысты ӕцӕгӕй хъазджытӕ ӕмӕ ӕцӕгӕй разрядниктӕ къӕпхӕнтимӕ. Хъӕзтыты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ нӕлгоймӕгтӕй фӕуӕлахиз Ленингоры районӕй Куыдзеты Эльдар. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы минӕвӕрттӕ Хъӕцмӕзты Ибрагим ӕмӕ Дзӕгъиаты Вадим. Чызджыты хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Ленингоры районы минӕвар Хуыбылты Оксанӕн. Дыккаг бынат дӕр бацахста ацы районы спортсменкӕ Быценты Дея. Ӕртыккаг та ссис Цхинвалы районы командӕйы уӕнг Амалия Дзинарашвили. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.